Herehia 15 matahiti nō te motu nō ʻAna, tē faʻahōhoʻa ra te Tota Tour nō ananahi. Piti taime i te matahiti e rere mai i Tahiti e tōna metua vahine nō te mau hiʻopoʻaraʻa a te taote. E i roto i terā puʻe tau, e fāriʻihia rāua i Papanui. ʻIa haere na mai māua i ʻō nei i Tahiti i roto te ʻēpū, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaita ʻōna i mātau, e haʻapiʻihia ʻōna i ʻō nei i roto te ʻēpū o Papanui. Mea ʻoaʻoa roa, ʻaita ʻoe e tātarahapa, mea fāriʻi maitaʻi mai rātou iā ʻoe i ʻō nei. 24 parahiraʻa i tārenahia, 38 rā tamariʻi e fāriʻihia ra, 80% o rātou e tamariʻi huma trisomique parauhia. Taʻa noa atu te taote, te ʻorometua, e 600 tī e haʻapaʻo ra iā rātou, tē haʻapiʻi nei nā hea e ʻatuʻatu i tō rātou tino, nā reira, te oraraʻa tōtiare. C'est quelle couleur ? Vert. C'est jaune. Jaune. Ok. Tae riʻi tō rātou manava e ʻia ʻapo mai te mau ʻohipa e tano ʻia ʻite nō te oraraʻa. Parau noa hoʻi ïa, nā niʻa faʻahou te parau e piti e toru taime, e pauroa te mahana, e tano atoʻa mātou, e rave atoʻa mātou te ʻohipa nā mai te metua, ʻia faʻatuati tā mātou mau paraparau, e nō te maitaʻi hoʻi o tō rātou mau tamariʻi. Tē rohi atoʻa ra te tamariʻi i roto i teie faʻaʻapu tiare e māʻa, te moni e noaʻa mai nā rātou e māʻiti i te faʻaʻohiparaʻa, fare teata, tā māʻa ānei i Vaiʻete. Te manaʻonaʻo rahi, ʻia hau atu i te 20 matahiti, ʻaita hoʻi e vāhi fāriʻiraʻa iā rātou. Nō reira ïa te pū e ʻimi ai te tahi rāveʻa, ʻia matara mai te hoʻo pū rahi, nō te mau tamariʻi, nō te mau uʻi paʻari, mai te 20 matahiti e haere atu. ʻAita ʻoe e nehenehe, ʻaita ʻoe e manaʻonaʻo e tā ʻoe tamariʻi e aha tōna ananahi. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, 2.780.000 farāne i noaʻa i te Tota Tour, faufaʻa i faʻataʻahia nō te mau faʻanahoraʻa mai te tāputo Tapone i ʻArue. Et demain, on a fait Tota Tour. Tota Tour, vous allez faire le tour de l'île ? Oui. On va donner Tota. E faʻareva te pereʻoʻo uta horopātete i te hora 7:30 ananahi poʻipoʻi, Pīraʻe, ʻArue, Papeneʻo, Taravao, Paʻea, hoʻi faʻahou i te ʻoire nō Pīraʻe i te ārea nō te hora 3:30 i te taharaʻa mahana.